Hey guys, it's your girl Lisa Kanya Jack. Super shy. Ndiyenza indikholwe kwinto yonke endithethayo. Yeah. Xoka nangefamily yami. Obviously. Abazelanga buhle bazela inyashi le bayibona apha. Hayi bra siyatyiwa. Hayi zindala zonke. Pause. Oh, pause. Uthi siya uya. Pause. Yani family yami. Yeah. Obvious. Ewe. Nah. Ewe. Are you in the streets or are you in Lavakia? I'm a lover girl, but I just love alcohol, guys. You love the streets. My mom Yo. No, that's what I hate. No, there's another one. Yeah, that's another. Another one. Bendinayo indoda ndijola naye. Yo. Kufuneka ndicoke like andiyazi bendenza njani bendibanika like hey uyamtyelisa lo mfana but xa ufind out ayo kuba buhlungu shem ntombazana Ndingoyakha but ndizuyaya kuba ungahlabanga uba mawutyiwe nguno-contract for i-six pack ayo Yo, sit down, my brother. Hello, everyone. It is your boy Public Meta Parts, and welcome to another episode. And understand that before I introduce the co-host, she's gonna introduce herself first. Understand? Hey guys, it's your girl Lisa Kanya Jack. Super shy. Super shy. Kaloku funeke ndibe nentloni abantu bajongile so ntloni funeke ndizithobe. Guys, Lisa Kanya Jack, you know me, I know you, so abantu nje so Akwazela bakufumaneka phi? incwadi yam Dume ngantoni kanyekazi? Nebhiyeserhe. dume ngantoni ngiyazibonela ke. Yo, okay. Guys, asipromote utywala apha kule channel, but welcome to our first episode of 2026. You understand? So yeah, Nancy co-host yami uzazintroduce again. Yo, hey, eqoya kudala but Sirasti. yo, what's crack like in YouTube? I go by the name J Power, but ladies can call me the Daglin Mas. And I know when ndivakele na cause Mike bendi be good. Tengathi percentage. Yo, let me do this again. Yo, what's crack like in YouTube? I go by the name J Power, but ladies can call me the Daglin Master Chocolate. Here, you feel me? On my dad homies. English Yeah, sinabelungu. Abasibukelayo sinamakhaladi and ngoku asinamaXhosa qha abasibukelayo so funeke so hayiwethu but umixe English yo mixe sorry English ngiyakutshe English so late okay we're gonna get into it so ngena sithi kuya ndikubethe ngombuzo up for it. Are you ready? Yeah. As late debate yasoloko ikhona kule channel. Le channel nje into esikuyo thina we teach abafana abancinci abakhulayo uba abafazi sanobaxabisa la way bapho. Sanobaxabisa la way. Nangoku sifuna ubabonisa uba ikuse kunje phandle. So ndifuna nje ukubuza umbuzo oqala. How easy is it for wena uba umanipulate indoda? Kulula kangakanani uba imanipulate indoda? Oh, Usixela uba zindofa sijonge xa i-cheering manipulate. Yeah, uyasadvise. Yeah, just advice. Sibone nathi uba okay lo ango marriage material lo. Uzele nje imali yabo. actually nifuna ndi-expose ngoku le gender yam. Nifuna ndi-expose le gender yam. Sifuna loo nto guys. Just Nje glimpse nje. Yeah. Bethuna Siyanzulu. andizoyanzulu ne. Nje ezi zilapha. Guys, Kulula kangakanani for wena uba imanipulate? yo. No, 101% manipulate indoda. Like sifuna uva nje uba okay what do you do actually ukuba indoda? Demanipulate. Yeah. Oh.
ndikuxokisela inye. Gaslighting. Okay. Ndikuxokisela inye. Yabona indoda ndiyenza indikholwe kwinto yonke endithethayo. Yeah. Ndixoka nangefemeli yam. Kuba ifamily yakhe itheni? Ndixoka nangefemeli yam. Sometimes, yo guys, ndixoke noma ndinomakhulu okhulayo. Nje for impa. Fana. Man. Xa ufuna umlahlo okanye xa ufuna imali. Nje xa ndifuna imali. Mhlawumbi ndixoxe umakhulu wam uyagula, ndifuna iHanover. Guys, you and expose nina. What happens? So what happens? Thumela imali kaloku. So Thumela kwenzeka imali. ntoni xa ekubhaqa okanye isuka ngengumntu waselalini okanye Ayingowase-Hanover kaloku. yes angowalapha Like, okay, let's say. usuka wena uphi wena? Let's say ndilapha eDiara ne. Ndifumane indoda apha. Yabo? Koke indoda ndixokisela inye. Sendezi Just ndixokisela inye. yeah. Yabo? Ndixokisele inye. Yaba. Xokisela Unye chobi. Unye. Koke bamakhulu wam sesibhedlele ndicela iHanover. Ndiyojonga rhoqo ekhaya ntontoni. Thumela i-500 okanye loo mali uthumelayo ndihambe. Xokisela unye. So what if bayakubhaqa ke apho kwalapha engingqini xa uhambayo xa soyisitya xa soyitya loo mali leyo? Hayi kaloku. Ngikwazanga uhamba. Unamokhulu. Indoda ba ufuna like indoda uyibamba ngento eyi-1 ixokisele. Ixokisele. Ntoni ndiyiwa? Yeah. Ntoni ndiyiwa? Ikusuka ucinga wena into amadoda ayizeleyo kuwe. Like akubone nje umntu. I'm sure ufumana attention eninzi amadodeni. Kind of xoxa. Uxoke jo. So yintoni ocinga bayayibona like okay damn. So yile ntombazana nawe siyayazi. Obviously. Abazelanga buhle bazela inyashi le bayibona apha. Abanye andithi bonke, abanye bazela inyashi le bayibonayo. Abanye bazela ilooks, oh umhle ntontonton. Man, ndiqhelile loo nto mani seyindala ngoku. Le nto yobuhle umhle ulisa ntontonton. Hayi mani indala. Ndiza ngenye into ngoku. Umntu you feel like umxeza kuwo makazi atsho le nto ayizeleyo uba Lisa. Strategy. So ufuna umuntu atsho uba okay Lisa ndifuna iimpundu zakho kanye ndizilisa ndizele for like yitsho uba uzele ntoni kaloku. Abafuna wena uba umntu angaza kuwo ndithi Lisa ndifuna untyise ungathini? Utyaba Ayibola wena. So ayingeke amajiti uba azoza kuwathi Lisa ndifuna into ethile ku uzoza nge-strategy mos uzoqala spend okanye andixokisele kwayena mfana. Like abafana bayaxoka sheni. Athi ndizakuphatha kahle intombazana ndiyiphatha sona so. Intombazana ndiyenza sona so. Intombazana ndiyayibheja makufike xa sijolayo. Akho kwanto obithetha uyenzekayo. Yabo bafana basixokisela njalo. So mna ke sendinalaa nto yokuba umfana ndimkholwa yonke into ayithethayo mani i-nonsense yabo. So noba ungafumani indoda erayithi uyazisabotaja ngokwakho because uthi already awubhilivi kwanto ayithethayo. What if ufumana indoda erayithi grand oplace onguthixo ngayo? hayi sazibonela. Because andithi uthi already yabo uyandithembisa. yeah. Kholwa kukubhola. Uyandithembisa uba uzandibheja uzandenzela izinto uthanda uthenge xa uthenga izinto uthengela nentombazana wera zonke ezo zinto ndiza trya unye. Uthatha ixesha engakanani umjonga uba uyazenza zoyo? Let's say siyaqala ngoku. Next month. Ixesha is it too big? 1 month. Yiba obviously nje sesicalile nje ujola. Next month if oyenzi yonke lento uyithethayo because simqalile umjolo wethu. Next month if oyenzi funeke mna ndikhuphe kwi-dates. No, I'm not. No. But next yabona ngosiqale ngoko. Next month ngoJune. Yaphela inyanga yonke le kakubithetha. Awuyenzanga. Forget. Kanti
libala sunithembisa izulu nomhlaba ungazolenza yaba Fana nzintini kanti kanza kuwe. Obvious so zange namaqhinga musa. yiloo nto nditshoyo Obvious. ba nani nesibukusela Yaxoxelwana apha. sonke siyaxoxiselana 50 sonke siyaxoxa kodwa lento leyo ibiyenza ngamadoda abafazi bebengayenzi le way 50 mntasi ayini kodwa ngoku amantombazana ayawina amantombazana ayawina ngoku hayi bra siyatyiwa siyatyiwa hayi zindala zonke Sisithini? pause oh pause Zuthi siya uya. pause ayingathethi ngawo exactly ayingathethi ngayo Sisa ngawe ungathethi ekudala abafazi besifenesa braz mna ndithetha ngestori zam uyavuma ngestori nawe sam ngestori zabanye abantu futhi Uyavuma endibaziyo uyavuma yatyiwa. bona ke Yabuza. Uyavuma uyatyiwa. not okokutyioko not okokutyioko kacingayo andizovuma le nto efuna ndiyivume hayi ndiyakuva andizovuma but asesekufile uba indoda yayimanipulate Hayi. Alibala umsebenzi kaloku. akho nto ndingaxokiselwayo wethu any guys ningasiqhathisi ngamantombazana akho ntombazana ingaxokiyo Akho. No- Into amongaxoki. andizuthetha no comment no comment ungasixela loo nto Hayi, yazi into endizixele yona apha ebomini yabo. Akho mntu ungazutyelwa noba ixesha lam lafika lagqitha kanye lisezoza. I don't mind. Into eyenzekayo badala betyelwa abantu izuqala ngam into yotyelwa. Ngiyabona. Akho mntu ungazutyelwa. Akho mntu ungazutyelwa. So we have to accept the fact uba apha emhlabeni wonke umntu uzotyelwa. Akutyela utamkhulu bethu. So singobani? singobani Siyayazi iifemeli zifihla ntoni. Siyabazi abantwana abayi-4 ngabakatamkhulu abayithiwayo ngobakhe. Qha loo nto ibekwa phi phantsi kwemet. Just uprotect isidima sikamakhulu uba bawulihulu makhulu. noba umakhulu wayerong ixesha lakhe siyazi hayi kwethu akho mntu ungatyelwayo niyarayithi masitshona question esibini Question yesibini. so what is the key thing eyenze i-relationship ibe successful ngaphandle kothando ne-affection okay intone what is the key thing mamela sithanda sam ne mm. if the key thing is like ngamaxesha wonke ne Mm. let me just ndizabiza ixesha eli-1 but ndizabiza ngegama eli-1 Mm. ndicacise communication sithanda sam Mm. because if kwenzeka something kum like ndizamxelela umntu wam if kwenzeka something kuye if kwenzeka into embi kuye noba imbi kangakanani eyenzeka kuye ne andixelele nam noba intle noba imbi ndimxelele Yeah. like akho relationship ingazoba like successful than i-communication a relationship i-communication guys I mean ziyahambelana yeah ziyahambelana eh i-communication ne-successful relationship yes because like lanto it builds trust between you two and then how can I explain this but zikhona indlela zokucommunicate Amantombazana ayathanda uthetha like communication like yeah communication amantombazana sometimes ayo communication baleli gama. Communication is mic kuye mali sondeza mic kuye communication is in terms of finances. Yabo. Do you feel like when you communication imali nayo ikhona okanye ayonto ibalulekileyo kangako? communication obvious izoba khona into mali obvious izoba khona into involve imali but not oko yabo yeah obvious yeah guys i-communication endithetha ngayo ne kuxelelana like xa unengxaki uxela umntu wakho xa unento ethile uxela umntu wakho like noba umntu wakho makabe yi-best friend yakho exactly it's more like he's my family like indoda yami ifamily yam Yeah. yes ewe Yeah.
Inizawufa. kakuhle Inizawufa. yifamily yam izoba yifamily yam xa sitshatile Inizawufa. mamela indoda yam yifamily yam mna I really believe in communication ba uyandixelela ngoku ba yho uswelekelwe ngumakhulu okanye kwenzeke into ethile okanye loo nto ithile I'll be there for you With what? yeah With what? Be there for me with I'll be there what? to comfort you Comfort me in what way? Bethuna Kaloku nina ninezizo right babe. Oh, kwayo comfort le. Minos. no not every girl not young not wonke amantombazana yenza loo nto no Mna not wonke amantombazana like uzoba right msana sam let me tell you suhamba about- izogqitha nalena kwatsha kacima yabo yonke loo nto not wonke amantombazana yenza loo nto Uzoyikhupha imali. yeah I can even spend for my I can even spend for my man yes I'm willing to spend for my man Anqabile abanye. Akutheni? Uthe mosona after inyanga. After You are willing inyanga. to spend for indoda yakho. So- Wena so how many months does it take you uba wena Ba believe ma-spend. indoda and then uspende kuyo? if mamela ke if ndikubonile neba no man into grand lona like uyandinika like yonke into man edingwa intombazana iyayenza even though andiyicelanga uyandinika yabo so I'm also willing to gift you something noba mhlawumbi ndi-order something for wena noba even if it's a smallanyana thing and then yes, Sithethele into encinci siyayithanda yes kakubi. like ndi-order something for my man just for I thank you gift like I love you like just to show you that I appreciate you and all that Yeah. you get me So would you say you're a lover girl or I would say that I'm a Oh, lover you're girl in the streets. Kha ke ngoku, are I you in the just streets love or are you a alcohol. lover girl? I am a lover girl, but I just love alcohol, guys. You love the streets. My mama, my red flag is that I love alcohol. So, amadoda amaninzi awathanda amatshera awasela kakhulu. So, Thina sikuthanda utywala. We've been sober Nina. for 2 months. It's been sober for 2 months. Yeah. Sober for 2 Guys, months. just that's why I sing a record. Yeah, That's why we've not been recording the content because Naya's content yet depending on alcohol Yeah. percentages, so that's why we've been not. Thetha ngotywala nango umntu usela utywala. But now we're back But it's again. back again. We're back again now, Consistent. and we're gonna give you a lot of content. And and we're still gonna ask her a lot of questions. She's saying she's a lover girl, but she drinks too We much. don't believe it. I am a lover girl, guys. I really am a lover girl, but then my one red flag or turn off Utywala. try last time or something. Cha ke ngoku. You love- Strato. No, not Strato. It's just that xa ndisela utywala. Exactly. It's just that xa ndisela benza utshorethi. Xa ndisela utywala ndifuna uba phandle. So, So you are a lover girl and you are yo in the guys, nindithande, ninditshata nonditshata. Hayi manje. potentials. Potentials. Ninditshata Potentials. If nonditshata. there's a man out there, you see, yeah, bhala thina. Ungatatsha thina yabo ungamtatshi yena Yeah, anizofumana social media Gatekeeper Gatekeeper. Omazi bayamazi abangamaziyo. Okay, to siyakunes you sure. Next question, third question. What percentage is ngamandla now? But yeah, don't know. Slow. Okay, not as if we are bachigela ne. But what is it you hate ngamantombazana kweli xesha esiphila kulo ngoku? What is it you hate ngamantombazana kweli xesha esiphila kulo ngoku? What I hate is As a woman. that amantombazana angoku ne awajoli umntu oyi-one. Yo, No, that's what I hate. yo. And I'm trying to change that, ne? But but hey, that's what I hate. Amantombazana ngoku noba ungathi utshatile, hayi like ayingowe wedwa mfana. That's what I hate, man. Ngabantombazana ngoku awakwazi uba nomntu oyi-one, like uhlale kumntu oyi-one. Kodwa abathanda ushare bona. That's the thing. Ingxaki yethu sikhweleta rhu Wena ufuna sityelise
Sibityelisa rho like sibe sithi like wena uzocinga ndijola nawe wedwa kanti no, there's another one. Yeah, that's another one. that's another question. There's another one here. There's another one here. No? Abazulu ke sana guys, let me tell you something. Bathi awukwazi uma ngenyawo eli-1. So funeke ume ngamanyawo ama-2. So xa isiXhosa. Xa uwayo xa understand what's a Hanover, why not? Hanover ngenathi. So xa Baqalelwa ngumlenze xoqhala umlenze omnye lo funeke ame. So awukwazi uma ngomlenze oyi-1 funeke Uthembeka ngawo fondini. unjamile. Do you also do that? Akho ntombazana engayenziyo loo nto. Ingxaki that's what I said. Your question, i-question yakho, like I was answering the question like akho ntombazana ingenayo like exactly. Ihamba nge-meal based, ihamba ngantoni? Kukho chomi, kukho umzala, i-cousin. Bra, bonke aba banini babalileyo. Bonke abanini babalileyo kanyewa. Aba bantu aba ngabantu bakhe. Phofu ngabantu abakhona kwi-bucket list yakhe. I was once told that. Njengoba ndisithi ndityiwe, I was once told that. Ukuba like ufuna ufulfill i-bucket list yakhe, uthi ndiku-number 2. Number 2 kwi-bucket list. Damn it. Mantombazana. Ngenyiwa. Patience Omar. Yavenda. No, benifuna ukubumba ikhona le bisemlonyeni before ndibethe emlonyeni. What is that? Hey, benifuna uyibuza kanani. Wasethi ngale current situation yenzeka phi tiyara? What current situation? Okay, kukho amajita like Sola. yeah, like kukho amajita construction awahlala apha. They don't stay here. Yabo. No, simbekele scenarios. They don't stay here. Yeah. And before bekupholiwe. Online bekupholiwe. Bengafuna imali. I don't know what's happening. It's biqala kude. Do you feel like ever since kufike lamajita eSola tiyara, do you feel like bayichangeile iscene yomjolo? Like it's all about finance. If awubheja awuzujola. Ngicela udive in by Not kuwo wonke amantombazana ne. Not kuwo wonke amantombazana. But la madoda eSola ne anala nto yokuba ndikalela. Ndingunkalele ndikunika imali. Nawe uyathatheka intombazana kaloku. Like yabo uthatheke nawe. uthetha ngayo. Coffee secrets zakho. No, I'm just stating facts. Izinto ezenzekayo like bethuna. Nam ndiyabona ndintombazana guys. I've been with friends that yabo. That's so long I've been with friends. That's so long I've been with friends. No, But the accountability. No, I Women won't don't have lie. accountability. I've once dated like a construction guy like I won't lie. Yeah, last question again. Eh? Last question. Almost a year, but yeah, yaphela unyaka singekawenzi. But in between, Because bokusenza kantoni? Sokuxoxela abanye abantwana obstacles enidibene nazo. Ufebe uqala. hayi bendinayo indoda ndijola naye. Yeah. Funeka ixoke. Bendinayo indoda ndijola naye. Boys, balana my notes. Balana my notes, boys. Senzelani nina. We are back like never before. But damn guys, ixesha bendi like andiyazi bendenza njani bendibanika like hey. Never find out anga. Tu. But ke mna ndizawufind out kuze like before senze unyaka ndafind out ke hayi mandiphume wethu apha because xoko yo babhlungu like uyamtyelisa lo mfana but xa find out yo kuba bhlungu shem ntombazana even though now uyazenza into esecaleni like find out kwakho
hayi nasoyikisa even though nawe wenza izinto but xa ndifind out aba uyandityelisa hayi andikwazi share Uyi-revenge cherry. Uyi-revenge cherry. abazali ngoku like noba kungayenzeka iklatshi ngoku but hayi ke ndibrave indlela endibrave ngayo noba ngenza iklatshi uleli nomntu wam ebhedini sawufika ndithi mntase ndikhule nam impahla yam ndilale ndase sawulala soba yi-3 apha ebhedini ayenzeka lona ewe ndi-170 Wayenza loo nto wahlala walala. ewe ndathi mntase sawulala soba yi-3 apha umfana le ndoda yam ncomile umfana le indoda yam ne wena ufike emva so hayi ndizubetha wena ne ndizadilishana nendoda Ayibethisi. ayibethisi mos kutheni xa uyintombazana uzobetha intombazana kodwa yindoda yentombazaneni yazi into engxaki iba ingxaki xa ba wena ngumfana uyintombazaneni and intombazana iyazi uba ujola nabani imvumi isazi uba umjidi uba ke Huh? lo mjidi ujola nolisa imvumi iba ingxaki apho ngeni ungayimori intombazana let's make Ngophinde example masithi ayongxaki xa mhlawumbi umjidi mhlawumbi nandithi ndifeba nomntana maybe waselusikisiki like akakwazi azoba ingxaki mhlawumbi umntu eHanover uyanazi ujolana lo mfana but kubekho intombazana ivuma lo mfana just because iyayazi uba ujolana nawe ezi zinto azenzela wena ucinga uba nawe uzozenzela kanti no Bethe-thangeni. kwa intombazana ezobetha enye intombazana ndi-understand but ngumsindo but ngumsindo ne I understand ngumsindo shem No. but hayi andiva kakuhle shem ubethela ntoni enye intombazana iyindoda yakho hayi shem kodwa nathi siyakwazi ukuqola indoda uyibize like ingakujonganga nokujonga uyibize ngamehlo Yho. ize kuwe Yho. like nathi kodwa shem ndizivayo ngabo kwi-background Kangama yakho. Ghost lady kwawona. Ghost lady kwawona. Nganendaba. Anifuna uvela nibulise. Anifuna uvela nibabulise nje. Banibone. just come and say hi to the peeps. Banibone nje. Kavele Jomo ubaprove wrong abantu. Nathetha bulisa nje. Bulisa. Ithini into eniqala ithini ndibuzeni hi all Hi all. hi all ngale ndaba kuthiwa yiyo mandizintroduce kuqala ndingu-ayakha but ndizuyaya ngibani ungahlabanga ndibuyela kuye uthini apho swela khona nhlambani ngutshomi utshomi urongo akahlambanga utshomi akawathanda amanzi akathanda iquka utshomi wow Hayi utshomi and ke ngoku sihamba naye Chomi thina. uyasi-expose Njengoba sihamba naye ke ngoku sonke ke ngoku siyafakwa. Asiyo akayofisha lokho. Chomi uyahlisa utshomi yathi Akayofisha. Cross. wathubani Ewe singamantombazana. Yamantombazana bethu iqosha lakhe Qebile. Nivile bras, nivile. Ayisithi soda questions ziphelile i-questions Asithi soda sethu mnomlezo. ziphelile i-questions zenu Yes, iphelile. Ngoku kuyanyiwa. benza ndiphendula mna down We just go with the flow. mna Chomi ndiphendula ndiphole But besifuna ukubuza kanye uba le situation le abantu be-construction bafike apha bazidalele. bazidalele Like maybe no oonokontraki basile bayafika phaa basile and Bathi Chomi namantombazana ayathatheka ngalanto yoba kuthiwe hayi umanyako unomntu unonokontraki uqonde hey and understand guys aba bantu be-construction nabo ngabantu noba basuka phi noba basuka eKZN ngabezulu like ngabantu dala ngathi ewe ungumntu Ubujola. ngabantu nje nabo. sorry guys my apologies for the percentage yiza Hayi guys like ngabantu nabo masingabajaji and masingababizi ngabantu be-construction okusalayo banamagama guys yekeleyo uba mawutyiwe ngunocontract for i-6 pack ayikho loo nto akhona loo mantombazana Chomi uthi uyolala nje for i-6 pack eyi-1 1
Chomi. chicken. Yeke awuyanyalisa yeke for Ante Chomi antangandim. andithi nguwe but iitshomi zam ninganye nobabini nina yeke for i-stropay net for la 6 pack ya-istropes Uzayisela ichame ndibajaja down nabayenza loo nto elithi mamela mamela ne ummit uthi wena tshomi ulale nomntu ne we-construction umithe umntu akunika igama elirongo Okay, uzothi ngubani? ungumzali wedwa gonta nje nguBenjamin kanti uDavid bani ayidini Chomi yothi. ubazikile tshomi nibozikile Like amantombazana nalento yamantombazana Chomi athatheka lula mamele le nto bendiyitsho uba amadoda e-construction athembisa zakunkalela zakuthini super yithi suthi construction yisuthi isola yithi onocontract onontente ngoba indoba lapha masediyare onontente onontente Chomi one thing ndingakuxelela down Solarize kweta but amanda amadoda ne but Haibo amandi down yeah down qho mayibhale ipeni yendoda Chomi mayibhale down ibhale ndifuna unihinta ne asilana Chomi Tomani guys madoda ne uthi ndithetha madoda ngamadoda onke ndaze noba ayikho kwazi uyisebenzisa itispuni le iqonqongqisa ikopi noba litispuni mayingcole ikopi yabona ndinixelele ngoku uba ayikho mntase enokwazi uyisebenzisa njengoba intloko yakhe ilapha ecaleni zorola amehlo wam mane ndizingcinisa roli ntoni alupretend amehlo ndiwarola ethi ndiqonda ayikho nale nkaku yenzayo sengcina nje uba ndifuna ugqibe ukhona umntu uqomba ngulajo olonga utispuni oba itispuni ebhala nakunolajo utispuni eyingcolisa ikopi yasas bakhona kodwa otisipuna bakwazi uyisebenzisa nje ingcola Hands up. ikopi kubekho aba ke ngoku o-2 minute noodle 2 minutes noodle ugqiba i-microwave Chomi ugqiba i-microwave akagqibi Jonga. hayibo Ndase ngu-1 2 3 unesibindi mfana sokhala bakamanje ukuyachitha kodwa wonwabile yena neketile imile igqibe wena ukudala ugqibile wonke amantombazana shem like akhalaza ngezo zinto so guys zilungiseni Chomi. noba ayikho noba yenza Yabo, plan noba yenza plan yenza plan man ukwazi uyisebenzisa engcolisa ividiyo ke bayisetyenziswa njani not about the size of the dog it's not the size not about the size of the dog it's about the size of the dog in the mouth you wasting you get me so ke guys Nivile guys episode 1 2026 we're signing out. This is your boy Pablo Metopata. This was a crazy episode and yeah otherwise Sasibonela. begacetyiswa amantombazana becetyiswa nina bafana Yes, sesifuna ingcebiso kahle keep up the good work baba mameleyo ne browser afuna uthetha lo mntu guys uthethe, no, like it's comment and subscribe thank you very much ebekukubi apha